Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı pazarlar. Arkadaşlar aslında bu videoyu size hafta içi paylaşacaktım. Ama bir türlü zamanım oldu, paylaşamadım. Şimdi paylaşıyorum sizinle. Arkadaşlar bu gördüğünüz mavi sümbül. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel. Çok güzeller sümbüller. Aynı alanda sümbüller çok iş de istemeyen çiçeklerdir. Şu anda ortancaya geçtim. Şu yan tarafta. Sümbülleri bir defa ekiyorsunuz arkadaşlar. Artık kışa dayanıklı olduğu için durmadan çıkıyor senelerce. Eğer çıkmamışlarsa geçen videom izlediğimde bizim bahçenin hikayesi Sarı ablam demişti. Benim birkaç sümbülüm daha vardı. Çıkmadılar. Çünkü onu ya bir hayvan yemiştir acıktığı zaman ya da çalışırken o aralarda sümbülün soğanı dışarı çıkmıştır. Görmemişizdir. O yüzden o soğan ortada kaybolmuştur. Yoksa sümbül soğanı çok senelik bir soğandır. Sarı ablam bahsetmişti. Onda bir sümbülü çıkmıştı. Bizim bahçenin hikayesinde. Onun da bir sümbülü çıkmıştı. Diğerlerini merak ediyordu. Çıkmadılarsa bilelim ki arkadaşlar ya bir hayvan yedi sümbüllerimizi ya da biz çalışırken soğanı dışarı fırladı da biz fark etmedik. Çünkü bunlar olabilen şeylerdir bahçelerde. Arkadaşlar şu anda size nergisleri gösteriyorum. Şu gördüğünüz alanda bir de yerdeki mavi yıldızlar var. Bunlar halı gibi arkadaşlar. Sizin bahçenizde bir iki çıkmışsa artık orayı saracaktır. Ama hiç sıkıntı değil. Orayı kazıp başka bir çiçek de yerine ekebiliyorsunuz. Çünkü onları elleseniz bile çıksalar bile tekrar döküldüğü yerde tekrar çıkıyorlar. Çok zahmetsiz, çok güzel, çok görünüşlü çiçekler. Nergizler de öyle. Şunları şimdi birkaç hafta sonra kesecekler. Üstlerinden sanki orada hiç çiçek olmamış gibi hem çok güzel açtıkları zaman sonradan da hiç yer zapt etmeyen diğer çiçeklere alan tanıyan çiçekler. Bu şu anda gösterdiğim bütün çiçekler size. Sümbüller de öyle. Mavi yıldızlar öyle. Safranlar öyle. Bunların hepsinin üstü kesildiğinde sanki orada hiç çiçek yokmuş. Yanına ikinci bir çiçek ekebiliyoruz. Çok güzel, çok verimli çiçekler arkadaşlar. İnsanı hiç üzmüyorlar. Her sene olduğu yerde çıkıyorlar. Bazen çoğalabiliyorlar, bazen azalabiliyorlar. Tabii ki o yerin bakımına göredir. Yerlerde bildiğimiz bütün bahçeler bazen gübrelenmeli, bazen kazılmalı, bazen yeni topraklar üstüne koyulmalı. Bahçe de vitamin ister ki bunu Almanlar çok yapıyor. Öyle böyle değil. Onlar her sene yeni toprak koymayı unutmazlar. Yeni ağaç kabuğu koymayı unutmazlar. Gördüğünüz gibi bu altta gördüklerinizin hepsi yeni ağaç kabukları. Burada çok güzel bir safran var. Üstünde de uğur böceği var. Tabii ki ben onu sonradan gördüm. Bu safranlar artık son deminde. Bunlar gölge alanda olduğu için kalmışlar. Güneşli alanda olanlar daha çabuk sönebiliyorlar, bitebiliyorlar. Arkadaşlar şu gördüğünüz alanın altı dolu dolu soğanlar. Çeşit çeşit soğanlar çıkacak. Durmadan kendini yenileyecek bir bahçe yapmış ev sahipleri. Nergisler bitiyor. Yerine laleler çıkıyor. Laleler bitiyor. Yerine ortancalar açıyor. Ortancalar bitiyor. Yerine aşk merdiven, ortancalarla aşk merdivenleri beraber açıyor bu bahçede. Çok iyi biliyorum. Çünkü gerçekten de harika bir bahçe. Almanya'da benim bu oturduğum yerde, çevrede, yani Almanya'nın genelinde çok çok güzel bahçeler var arkadaşlar. Bu hafta video paylaşamadım. Arkadaşlar gördüğünüz küçük tohum. Binlerce tohum dökülüyor. Binlerce tane küçük mavi yıldız çıkıyor ortaya. Onun için şu mavi yıldızı hiç önemli değil. O bittikten sonra sen orayı kazıp başka bir çiçek de ekebiliyorsun. O seneye tekrar çıkabiliyor. Çünkü bir sürü mavi yıldız var. Bir sürü küçük tohumları gördünüz. O tohumları dökecek. Seneye tekrar
daha da fazla mavi yıldız çıkacaktır. Onun için bir gün bulursanız, tohumunu alırsanız bilin ki değerlendirin. Bilin ki çok kolay diğer çiçeklere olanak tanıyan çiçeklerdir. Arkadaşlar şu anda oradan sonra yürüyüşe çıktım. Yürüyüşte inanılmaz bir tarlaya rastladım. Hep yaptığım yürüyüş. Bunları hiç bu dönemde rast gelmemiştim. Önce yabani sümbül zannettim arkadaşlar. İçine daldım. Şu anda yürüyüş yaptığım yerde birkaç gün sonra yürüyüş yapamam. Çünkü kanal yükselip buraların hepsini su alacak. O sular yükseldiğinde ben bu sümbül, yabani sümbülleri göremeyeceğim. Bir tane değil, 1000 tane değil, 2000 tane değil. İnanılmaz çok fazla. Bu sümbüllerden sonra yerini büyük büyük yapraklara alıyorlar arkadaşlar. Pestwurz, öksürük otu çok faydalı arkadaşlar. Bulduğunuz yerde yaprağından olsun, kökünden olsun, çiçeğinden olsun toplayıp kurutup kış için öksürük yapabilirsiniz. Öksürük şurubu yapabilirsiniz. Kaynatıp içebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada tabii ki tanıyorsanız lütfen bilmediğiniz otları toplamayın. Ki ben de toplamıyorum. Bildiğim ot hakkında konuşuyorum, söylüyorum. Çok güzel otlar var ama ben tanımıyorum. Çünkü öksürük otunu araştırdım. Pestwurz çok faydalı olduğunu öğrendim. Hatta bir parça koparıp akşam denedim. Tadı çok farklı bir şey, aslında güzel, kokulu. Bir daha gittiğimde biraz toplayacağım. Hem çiçeklerinden hem kökünden kurutabilirsem kış için öksürük şurubu olarak kullanırız inşallah. Arkadaşlar çok fazlalar. Gerçekten bir sümbül tarlası gibi. Gördüğünüz gibi böyle farklı güzellikler de olabiliyor. Bazen insan kaç defa yürüyüş yapsa da, kaç defa üstünden geçse de göremiyor. Böyle bir defada da görebiliyor. Ben büyük yapraklarını hep görüyordum ama sümbüllerin bu derece büyük açtığını hiç görmemiştim. Tabii ki bugün sular da çekilmiş. O da olabilir. Yanındaki kanal boşaltılmış. Arkadaşlar bu şu anda topladığım Echte Kerbel Frank maydanozu. O da çok çok faydalı. İnanılmaz faydalı. Yapraklarını salatada da kullanabiliyoruz. Birçok faydası da var. Birçok videoda da görüyorum. Birçok arkadaş dağlarda da topluyor. Onu pişirip de yiyebiliyoruz. Onun tadı öksürük otu kadar tatlı değildi, güzel değildi, tatlı da değildi. Aslında onun hoş bir tadı vardı. Öksürük otu daha da böyle bir naneli, daha güzel kokulu bir tadı vardı. Farklı farklı tatlara sahip bitkiler. Arkadaşlar size gösterdiğim gibi ucu bucağı olmayan bir alan, ağaçların altında. Hepsi öksürük otu. Sonraki görünümü de çok güzel. Frank maydanozu. Echte Kerbel dedim ya biraz önce, maydanoza benziyor. Onun bir de bir çiçeği var. O çiçeğin bir kokusu var. Onun çiçeği aslında toplanır. O zamanı da çekeceğim arkadaşlar. Sizinle beraber paylaşacağım. Arkadaşlar tabiat böyle bir şey. Gördüğünüz gibi zamanı geldi, canlandı. Her kök kendi üstünde bitti. Arkadaşlar bakar mısınız? İlk önce yabani sümbül zannettim. Tarlanın içine daldım. Gitgide bitmedi. Tabii ki bitiremedim. İmkansızdı. Çünkü hepsini çekemezdim. Sadece küçük bir alanı çekiyorum. Sizler için. Belki bir daha gittiğimde sular yükselebilir. Bu şekilde göremem diye. Çok güzeller arkadaşlar. Siz de bulduğunuz yerde bir kökten, bir çiçeğinden faydalanabilirsiniz. Ben bugün toplamadım ama başka gün gidip tekrar toplayacağım. Kısmet olursa inşallah sular üstünü kapatmadan. Şu çok gür olan yerlerden birkaç tane koparmak istiyorum. Arkadaşlar şu anda şeye doğru, burada küçük bir kulübe var. Oraya doğru yürüyorum. Şu güzelim
öksürük otunun içinden çok fazla basmamaya da çalışıyorum. Basmak da istemiyorum. O kadar fazla ki yine de basmak istemiyorum arkadaşlar. Burada küçük bir kulübe var. Bu kulübeyi çok seviyorum. Hep yürüyüş yaparken eşimle oturuyoruz. Tabii ki oruçlu olduğumuz için kahve mahve filan da içemiyoruz. Bir şey de alamadık yanımıza. Ama olsun, yine de çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar suyu gösterdim size. Bu su yükseldiği zaman şu öksürük otunun yarısından fazlasını kaplıyor. Onun için tekrar gittiğimde onu toplayacağım. Bir sepetimi beraber alacağım. Onu da size yayınlarım. Hem kökünden biraz almaya çalışacağım, hem çiçeğinden. Kulübemi de ziyaret edeyim. Tabii ki kime ait bilmiyorum arkadaşlar, ama bu kulübeyi çok seviyorum. Bir de hava güzel olursa, tabii bugün çok soğuk hava. Şu kulübenin bütün etrafı arkadaşlar öksürük otu, Frank maydanozu. Bir de bunlar büyüdüğü zaman, yapraklandığı zaman, çiçeklendiği zaman ehtikerbil Frank maydanozu, sonradan şu anda gördüğünüz Frank maydanozu. Bu sonradan bembeyaz bir alana sahip oluyor. Arkadaşlar şu dere kenarındaki size alınçayı çekiyorum. Bu alınça inanılmaz güzellikte. Çok çok güzel alınçaları var. Kırmızı kırmızı. O zaman da inşallah çekebilirim. Çok güzel. Karşı tarafta da altın ağaç var. Altın çanak da diyoruz. Arkadaşlar altın çanak da biliyorsunuz çok çok faydalı. Sarı çiçeklerinizi toplarsanız, kurutursanız öksürüğe çok faydalı. Başka bir sürü faydası var. Çok çok iyi. Tanınmayacak gibi bir çiçek de değil. Aslında tanınmayacak gibi bir çiçek. Hem altın çanak hem de sarı diye bir tane çiçek daha var. Birbirine benziyorlar ama bu ağaç şeklinde olduğu için tanınabiliyor. Arkadaşlar bu kırmızı bir alınça. Bütün yabani alınçalar arasında bu gerçek. Bu çok güzel alınçalar tutuyor. Aslında alınça ağacından önce arkadaşlar ben kar gülünü gördüm. Kar gülü olarak söylüyorum. Belki başka isimleri de vardır. Başka yörelerde, başka yerlerde. Schneerose, Niswurz, Christrose. Bunlar hepsi Almanca ismi, Latince isimleri. Ama Türkçe ismi kar gülü olarak tek bulabildim. Birazdan yanına geçeceğim arkadaşlar. Bu başka bir bahçeden. Karşıda şu anda gördüğünüz altın otu, altın çanak, altın ağaç, hepsini diyebilirsiniz arkadaşlar. Sonuçta gerçekten altın gibi. Şu anda Almanya'nın hemen hemen her bahçesinde bir altın çanak ağacı bulabiliriz. Benim bahçem dışında. Çünkü sarı sarı açan, sonra da hiç yer almayan bir çiçek. Şu anda bu dere kenarında olduğu için yer kaplamamış, kimse kesmemiş. Bahçelerin içinde olanlar daha da böyle bir form şeklinde oluyor. Arkadaşlar bu güzelliğe geldik gördüğünüz gibi. Bunu size göstermek istedim. Ama bunu göstermeden önce ilk önce şu alınça ağacını gösterdim. Karşıda altın çanak. Bu kar gülü olarak bulabildim. Çünkü kışın tam ortasında, karın içinde açan bir çiçek. Arkadaşlar bunun beyazı var, pembesi var, moru var. Benim bahçemde de bu sene ektim, beyazını ektim. Kısmet olursa morunu da bulabilirsem onu da ekeceğim. Çünkü çok yıllık bir bitki, zahmetsiz. Gübrelendikçe, bakım gördükçe böyle açan ve baharın ilk çiçeklerin arasında yer alan bir çiçek. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, huzurla kalın. Allah'a emanet olun. Diğer videoda görüşmek üzere. İyi seyirler. Yorum yazmayı, like tuşuna basmayı, abone olmayı
Unutmayalım arkadaşlar, hepsi ücretsizdir. Hayırlı pazarlar.